Pathian in kanmah thawn thukham thar a tuah. A Fapa thisen in a hngetter ih a thukham vekin a tuah ding thu zumvek dingin in sawm. Nitin Manna, 2021, April ni 11, Zarhpi ni. Na roco dingmi ziangtin na thei? Saam nambar 89, siarnak 34. Amah thawn kan thukham cu ka bal lo ding ih a hnenih ka tiam ciami thukamnak khatte hman ka la kir lo ding. Pathian in thil pakhatkhat pe dingin thu a lo kam tikah a ṭongkam vekin na cosang maw? Asilole Abraham vekin, "Maw Pathian, ka Bawipa, ziangtinso ka ta a si ti ka theih ding?" tin thusutnak na tuah ve maw? Semtirnak bung 15 cang 8. Pathian in Abraham kha a thukammi a cosan lohli thei lo ruangah a kawk in nun a sim lo. Cumi cu Pathian hi a minung pawl parah ziangtluk in a ṭha ti a langtermi a si. Abraham ih zumnak cin le ri, level, tiang a ṭhum aw ih, "Ka thukham cu ka pelh lo ding, ka famkimter tengteng ding," tin thukamnak a tuah. Semtirnak bung 15 cang 9 ihsin cang 17nak ah. Pathian in amai hlawknak dingah a ruahsan lo. Pathian cu a ṭongmi vekin cangvaitu a si. A thukham a pelh dah lo. Asinain thukamnak a tuah tikah Abraham in Pathian cun a thukham vekin a kimter tengteng ding a theih ding a duh. Minung hin zum ding hi an harsatter ṭheu. Thuṭhimnak ah inn na lei tikah contract ca parah sihni, lawyer tel loin khatlam khatlam sign na ṭhu veve. Cuti ih lethmat ṭhutmi ca a ṭulnak cu nan zum rinsan awk lo veve ruangah a si. Cuvekin Pathian ih thu khal cosang mei dingah har kan ti. Curuangah Pathian in kanmah thawn thukhamnak a tuah. Cumi cu amah hi rinsan tlak lo a si ruangah si loin kanmah lam in a simi thu zum ding har kan ti ruangah a si sawn. Asinain Pathian in a Fapa thisen thawn dinmi thukham thar, New Covenant, a tuah ruangah Abraham bangin kannih khal Pathian thukhamnak kan cosang thei ve. Asinain Pathian in a thukham vekin a famkimter tengteng ding timi na cosan theinak dingah na zumnak thazaang na cakter a ṭul. Rom bung 4 cang 20 ihsin cang 21. Duhdawtmi rualṭha, thukham thar thluasuah cu na hrangah aamahkhan a si. Ziangahtile Pathian amah rori in thukham thar cu a hngetter zo ruangah. Pathian cu a thukham kilkhawitu le na hnenih a lo tiamkammi zate famkimtertu duhzettu Pathian a si timi hi zumhnget in na thinlung zate in rinsan aw.